iyi mureruye si imodoka iyo ariyo yose kazanye n'icubahiro mukuru w'igihugu cacu uno munsi twibuka kandi yahindutse uko twakumwe hariya kuri mozore umwambaro wahindutse uko twari kumwe hariya umwambaro wahindutse. Amemsimamia Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tunamshukuru sana. Ariko gusa abantu bo mu gisagara ca Bujumbura hajya batubarengo yitwa ngwiki egome turakiriye mu munezero ntangere Professeur Faustin Touadéra, son excellence le président de la République centrafricaine. Applaudissements s'il vous plaît.
nous accueillons avec allégresse ici au boulevard de l'Indépendance son Excellence professeur Faustin Touadéra, président de la République centrafricaine. Amashi menshi cyane twakire son Excellence professeur Faustin Touadéra, président de la République centrafricaine, qui est venu soutenir notre indépendance, qui est venu soutenir son homologue, son Excellence, notre président de la République du Burundi. Amashi menshi cyane, amashi menshi cyane. Hariya hirya sindayumva kandi ndagerageza kuvuga rwose ngo mubyumve. Twakire abashitsi b'iteka. Mbonye iyo cortege rero agatima naho nyene karera bavyeyi b'u Burundi. Reka turabe sinzi ko Pierre yari cabizi ko we tubirabe ego reka ndabe neza hariya neza tugira twakire nyene icyubahiro umutambukanyi wa nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi son Excellence Ndayishimiye agira shike ngaha. Navuze neza cyane ko ari nyene icyubahiro umutambukanyi wa nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi. Turamwakira neza nk'umuvyeyi wacu mwiteka giwe. Murazi yuko ari muri ba bakenyezi batanga indero runtu ku bana, banabahimiriza gukora ibikorwa. Nyene icyubahiro mutambukanyi wa nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, kaze uje mu bawe, uje mu bana, muvyaguruke icyubahiro cyanyu, tumwakirane ugweza amashini impundu kuri nyene icyubahiro. Amashi menshi cyane kuri nyene icyubahiro uwo mukenyezi adasanzwe ahejeje kucika muri kino kibanza. Twongere amashi kandi nagomba ndakubarire yuko hari igikorwa yakoze atawundi aragishikamo. Yafashije umwana yavukanye imitwe ibiri, uwo mwana ari baramuvuye asigaranye umutwe. Arundi wari bwope yabiki nta wundi nari bwumve. Rero Mana imuduhezagirire cyubahiro umutambukanyi wa nyene cyubahiro mukuru apisimure urumva yarafise abana yiwe. Go Fondation mugira neza hariya mu ntara nziza ya Gitega, ariko akagira ati singubaho Igitega honyene, akagenda agakora vya bindi twita les cantines scolaires, agafasha gufungurira abana. Ngira ari guca muri turaro niho yo rero uyu umukuru w'igihugu cacu ashitse hano mu bwugamo bw'iteka, ahejeje kugendura ingabo z'igihugu, arabajejwe umutekano canke abajejwe. None rero nimumwakiriza amashi, mwakiriza amashi. Murabona yuko iyi mureruye si imodoka iyo ari yo yose. Kaze nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu uno munsi twibuka, kandi byahindutse uko twakumwe hariya kuri Mozore, umwambaro wahindutse. Uko twari kumwe hariya umwambaro wahindutse, ashitse ngaha muri ubu bwugamo mugabo kandi birumvikana aje kwakira abashitsi b'iteka bamuteye iteka bakaza. Mwumvise yuko aribwo abakuru b'ibihugu n'abandi bagiye cubahiro baduteye iteka ryo kuza. Murumva rero aha rero kwashitse mu bwugamo bw'iteka ibiroro nyezina bica bikurikira
ari nacyo gituma kandi abashikiriza ingene ibirori biza gukurikira. nagira ngo tumuhe amashi menshi cyane nyiricyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi akaba na kizigenza w'izi nzego rero zo kwivuna abansi n'umutekano. Abanyabujumbura amashi menshi cyane. Hariya hirya muduza amaboko tubabone ko mwabonye nyiricyubahiro, duza amaboko cyane. Abanyabujumbura niho muri kaze nyiricyubahiro mushike mubyagire maze ndabashikirize urutonde rw'ingene ibintu biza kugenda ngaha kuri iri barabara yitiriwe ukwikukira. Nyiricyubahiro nk'uko twaba tubigenza tuza guhera kuvuga igisabisho twitura Imana. dusabe nyenicyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi n'umutambi wanyu mu vyaguruke n'abanyenicyubahiro mwese muri ngaha duha Imana icyubahiro. Mweranda, amen. Mana nzima, imbere y'ibirori byo guhimbaza isabukuru y'imyaka 60 u Burundi bumaze burose intahe y'ukwikukira, dukundire tubanze tugushire mu minwe yawe, dushire mu minwe yawe nyenicyubahiro umukuru w'igihugu cyacu n'indongozi z'u Burundi n'inshuti z'u Burundi hamwe n'abarundi batari bake bakoraniye hano, maze dushire mu ibiganza byawe igihugu cyacu cy'u Burundi hamwe n'abarundi bose.